Oh my God, grabe. Nagsisiring tak pangitaan talaga, guys. So, diri gud talaga rumamay pagtatrabaho kon nag-i-spray ka kay it bug-at iton ini nga tangke, grabe, oh my God, maul-ula hin duro hiya didi ha braso, labi na kon nagpa-pump ka hini or ginbubumba mo ini kay nabangan na kuan it imo dinhi braso. I'm sure niya may mga lupot ini. Grabe. So, ato na nga nanay ngan tatay, tiuli kay, oh, taas na it sirak. So, ako napawayay ako kay baga ako nawawarayan hin kusog. Seriously, guys. Walang halong biro. Baga ako nawawarayan hin kusog. Oh, may sulod pa ngani ta adi nga tangke. Kay amo pumahuway ako kay baga ako nawawarayan hin kusog kanina. Tas, tawag ito, anak tuhod ba nga naniniro man ak pangita. So, imagine, guys, amo ini trabaho ta aton mga kag-anak. Labi na hadto ano mga panahon nga hira nagbubuhi aton ngan ini ira ginhihimo aton nga pakabuhi, ano, paghagna or pag-umaman. Grabe. So, I guess, waray pa ni na mag one-fourth it ira inagian, ano, pero naghihinga-hinga talaga ako kanina. Matuok-tuok ngani agit ka. Oh my God, I don't know why, pero baga ako natutuok. Naisip ko aton mga ira trabaho aton namon mga kag-anak. Imagine, napulo kami, tas binuhi kami hin sugad hini nga paghagna, pag-uma. Ay, baga talaga ako natutuok. I feel very, ano, tawag ito. Grabe. So, amo la ito. Na, natutuok talaga. Nagapaumo na. Kay ikaw, niyan ka na. Ani, hulta ako, madali la. May,